ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. Sahabat meninggal, Nabi tak bertahlil. Nabi wafat, sahabat tak bertahlil. Umat sekarang bertahlil. Apakah menyalahi syariat? Siapa yang mensyaratkan mesti ada fi'li? Letak kesalahan istidlal dia tanya mana fi'li? Mana fi'li Nabi? Mana fi'li sahabat? Padahal sunnah itu tiga. Pertama, qauli, cakap. Yang kedua, fi'li, perbuatan. Yang ketiga, takriri. Takriri, Nabi diam. Nabi tak ada fi'li, Nabi diam. Contoh mana? Makan bob. Sahabat makan bob. Bob ni bentuknya macam biawak, tapi tidak biawak, sebab biawak makan bangkai, sedangkan bob hanya makan daun saja. Ada di Kaherah namanya Sop Sayyidah Aisyah, Sayyidah Zainab, tempat jual bob. Bob ni bila dipotong lepas maghrib, subuh baru dia mati. Kuat dia. Nah, sahabat makan bob, Nabi diam. Nabi tak makan, Nabi tak larang. Diamnya Nabi itu makna takriri. Nabi bersetuju dengan perbuatan itu. Takriri Nabi. Bila Nabi berkata, hai orang-orang beriman, makanlah bob. Siapa yang makan bob masuk surga. Berarti qauli. Andai Nabi yang makan, bismillah, berarti fi'li. Tapi Nabi tak makan, Nabi tak suruh, tapi Nabi diam menengok perbuatan sahabat. Takriri. Ingat, sunnah ada tiga. Tiga-tiga menjadi dasar hukum dalam usul fiqh. Nah, tentang masalah mengirim tahlil pada orang mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, sampaikanlah tahlil sebanyak 100 kali kepada almarhum fulan. Sampai apa tak sampai? Dalam fi'li, dalam qauli, dalam takriri. Tengok hadis. Nabi ambil pelepah korma, Nabi cucukkan ke makam. Sahabat bertanya, kenapa engkau cucukkan ke makam ni ya Rasulullah? Sebab orang di makam ini dua. Yang ini, makam ini aku tusukkan sebab dia membawa cakap orang. Cakap si A tentang si B disampaikan oleh C, akhirnya berkelahi si A dengan B gara-gara C. Maka ini orang yamshi bin namimah. Ini kenapa engkau cucukkan pula pelepah korma? Kerana ia lam yastabri, maaf, kencing tak berbasuh, maka dia terkena azab kubur. Lalu mengapa engkau cucukkan pelepah korma? La'allallah an yakhaffifa azabahuma ma lam yaibasa. Selama pelepah korma ni basah, pelepah korma pokok-pokok kayu bertasbih, maka ringan. Itu menunjukkan tasbih pelepah korma sampai pada orang mati. Apa kata Imam Nawawi dalam kitab Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj? Nama kitabnya Sahih Muslim. Bila tak faham Sahih Muslim, tengok Syarah Sahih Muslim. Siapa menulis? Imam Nawawi, mazhab Syafi'i. Bila tasbih pelepah korma sampai, apalagi tasbih tahlil orang beriman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai. Yang selalu menolak ni siapa? Yang ikut Imam Ibn Taymiyah. Sekarang kita tengok kitab Ibn Taymiyah, namanya Majmu' Fatawa, kumpulan fatwa-fatwa Ibn Taymiyah. Apa kata Imam Ibn Taymiyah? Man halala sab'ina alfan au akthar au aqal. Sesiapa sahaja yang bertahlil 70.000 kali, au aksar, lebih daripada itu, au aqal, kurang daripada itu, summa ahda lil mayyit, kemudian dihadiahkannya pada mayit, yang fa'uhu, maka mendatangkan manfaat bagi mayit. Ibnu Taimiyah. Oleh sebab itu maka tahlil, pengambilan dalilnya tengok baik-baik. Bagaimana keimanan seorang Islam yang masih meyakini adanya Nabi atau Rasul setelah Nabi Muhammad SAW? Apakah batal imannya? Maka bila ia hidup pada zaman Abu Bakar, Umar, khilafah, dia disuruh bertobat 3 hari.
Menurut saya masih ada Nabi sesudah Nabi Muhammad, kata dia. Dia dibawa ke mahkamah syariah, suruh taubat 3 hari. Hari Sabtu tanya petang, awak taubat? Belum. Hari Ahad tanya lagi, awak taubat? Belum. Hari Isnin tanya lagi, awak taubat? Belum. Malam tu langsung habis, pancung kepala. La yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda salas. Tak halal darah muslim kecuali dia melakukan 3. An-nafsu bin nafsi, membunuh, pancung kepala. As-sayyibuz zani, sudah menikah tapi berzina, rajam pakai batu sampai mati. At-tariku li dinihi al-mufariqu lil jamaah, yang mengatakan murtad, balik keluar dari agama. Tapi dia tak murtad. Dia kan tak murtad. Dia hanya meyakini ada Rasul sudah Nabi Muhammad. Bukankah Umar bin Khattab tak bersetuju ketika Sayyidina Umar memerangi orang yang tak berzakat? Maka ciri daripada orang kafir mengingkari salah satu dari rukun iman dan rukun Islam. Tiang salat, syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Dia zakat, dia salat, tapi dia ingkari zakat. Maka Umar bin Khattab bertanya kepada Abu Bakar, Abu Bakar, kenapa engkau perangi mereka? Padahal mereka kan bersyahadat. Bukankah Nabi pernah berkata, man qala la ilaha illallah, siapa yang bersyahadat tiada Tuhan selain Allah, faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum, maka hartanya, nyawanya tak boleh diganggu. Apa kata Abu Bakar? Betul, illa bihaqqihi, ada haknya. Bila sudah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, wajib berzakat. Wallahi, demi Allah, lau mana'u minni iqalan, andai mereka tidak mau mengeluarkan satu tali, jangan satu kambing, satu tali tak mau mereka keluarkan yang dulu mereka bayarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku akan pancung kepala mereka karena merusak rukun iman dan rukun Islam. Ini orang lebih batil lagi, kerana kata dia sesudah Nabi ada Nabi, padahal khatib tiap hari Jumat mengatakan la nabiyya ba'dah, tak ada Nabi sesudah dia. Tulisan yang ada di atas makam Nabi, maka Muhammadun aba ahadin mir rijalikum, Muhammad bukan bapak kamu, bukan ayah kamu, walakin Rasulullah, tapi dia Rasul, utusan Allah, wa khataman nabiyyin, penutup para nabi. Tak ada Nabi sesudah dia. Ada orang bilang wirid selepas salat fardu. Ya, wirid tadi selepas salat fardu, subhanallah, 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 katanya bid'ah. Kenapa bid'ah? Wirid selepas salat fardu itu hadisnya sahih. Yang menjadi khilaf adalah apa sir atau jahar. Mazhab Syafi'i dibaca jahar untuk mengajar makmum. Bila makmum sudah tahu dibaca sir. Sedangkan mazhab Hambali jahar terus jahar. Subhanallah, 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 subhanallah. Tidak bid'ah. Doa kunut sunnah. Nabi membaca doa kunut sampai meninggal dunia. Hadis Anas bin Malik. Begitu mazhab Syafi'i. Sudah saya tulis dalil-dalil kunut subuh. Buka Play Store, tulis di situ 37 masalah popular. Enter, dapat buku, insyaallah. Kunut subuh tidak bid'ah. Paling tua Hanafi, nomor 2 Maliki, nomor 3 Syafi'i, nomor 4 Hambali. Yang tidak berkunut subuh 2 Hanafi dengan Hambali. Sedangkan yang berkunut subuh 2 Maliki dengan Syafi'i. Kenapa kami di Makkah tak ada kunut subuh? Di Makkah tak ada kunut subuh sebab Makkah itu mazhabnya Hambali. Maka tak ada kunut subuh. Dari dulukah Makkah itu mazhabnya Hambali? Hambali di Makkah sejak mula 1924 King Abdul Aziz. Sebelum King Abdul Aziz berkuasa, Makkah itu mazhabnya Syafi'i. Terjadi pergolakan politik, berubah dari Syafi'i ke Hambali. Dulu Makkah berkunut subuh. Sekarang raja yang ke-7 Salman bin Abdul Aziz menggantikan abang dia Abdullah bin Abdul Aziz, menggantikan abang dia Fahad bin Abdul Aziz, menggantikan abang dia Khalid bin Abdul Aziz, menggantikan abang dia Faisal bin Abdul Aziz, menggantikan abang dia Su'ud bin Abdul Aziz, menggantikan ayah mereka Malik Abdul Aziz ibnu Su'ud.
7. Baru 7 ni saja Hambali. Sebelum-sebelum ni Syafi'i. Jadi bila ada orang balik dari Makkah, ternyata kunut subuh tu bid'ah. Saya di Makkah 40 malam tak ada kunut subuh. Jahil Ibnu Bahlul. Dia tak baca sejarah. Hatta dikatakan tasbih itu pun dianggap budaya Buddha. Mohon penjelasan Pak Ustaz. Abu Hurairah sebelum tidur malam dia bertasbih alfa uqdah 20.000 alfa 2000 simpul tali. Dia ambil tali, dia simpul 2000. Selepas itu sebelum tidur dia petik 2000. Subhanallah, subhanallah. Itulah tasbih zaman Abu Hurairah. Bila tuan tak nak pakai tasbih yang ada sekarang, ambillah tali. Bila tali disimpul untuk alat menghitung, tidak bid'ah. Tapi bila batu dicucuk, bid'ah. Apa bezanya? Itu kan alat. Itu alat. Bila alat punya orang kafir haram, maka haramlah kita pakai ini. Ini bukan punya orang Islam. Ini mereknya Wave, Boya, Samsung, ada Sony, Panasonic. Bukan punya kita tu. Kalau punya orang Islam, Nurul Huda, Al-Hidayah, mana ada. Itu kan alat. Maka antara sesama ulama Saudi Arabia pun berbeza. Kata Syekh Albani, tasbih kata dia bid'ah. Kata Syekh Ibn Utsaimin tidak bid'ah. Kerana dianya adalah hanya alat untuk menghitung, mengira saja. Pelajar perempuan belajar agama atau dunia lebih dari 2 marhalah, tinggal di asrama atau rumah yang berjauhan dengan mahram. Apa hukumnya? Bagaimana dengan insan keluar rumah tanpa mahram? La yusafiranna, tidak boleh musafir illa ma'azi mahramin, kecuali dengan mahram. Tapi Imam An-Nawawi mengecualikan safar untuk umrah, untuk haji bila ada 2 sebab. Pertama, perjalanan aman. Yang kedua, ada perempuan-perempuan yang ramai atau lelaki yang amanah. Pergi ke Makkah dia sendiri, tapi di dalam pesawat itu, flight itu, ada perempuan yang amanah 400 orang, dan ada pula lelaki sebagai orang-orang yang amanah. Maka dibolehkan dalam mazhab Syafi'i. Adapun melepaskan anak seorang diri sahaja, maka boleh menimbulkan fitnah. Apalagi zaman sekarang, di mana dia belajar? Amerika, di mana? Jepun. Tapi bila ada orang ramai amanah, maka dibenarkan, dikiaskan kepada menuntut ilmu dengan perjalanan ibadah. Rabbana ya Rabbana